Iti nga ro den irugi mga kasin nga denggen ti panakaibasa, iti napadayawan nga surat nga gapukin ni Paula nga dinan inlanad ti address na pauluan iti caregiver. Sagudayan nga ro ti surat ni Paula. Dear Kasin, sakbay man nga inak, iburay iti pakasarita kasinyong, kablawang kaman iti naragsak kinagasat nga aldaw mo, kastameten ti si Bobokel na Nemars Studio Family. Kablawak pa, nagiti padak nga dumdungeg iti dito nga programa nga magusgusto ak launay nga dingdinggen nang ro na taado dagiti pakasaritaan ngayon kay basbasa nga pakabidutan ti adal. Nanumulaeng ti biag ti pamilyami kasinyong talo kami nga agkakabsat ni Manong Jake nga inauna kasi siya tinagtenga ken ni Ading Brian. Saan nga nakaadal dagiti naganak ka na kami kasinyong iso nga gagangay laeng met ti trabaho da idi kunak gaputa ubing kami pa laeng idi na ulila kami iti ina. Nga puon ken gapuna no apay nga ni tatang ket imbes nga ad-adda nga agpursigi nga mangisakad ti panagbiag mi ngem ad-addamot nga naging inom iti arak gaputa saan na nga maaklon tinasapang ipupusay da dinanang nabaybayan na kami ni tatang ket nasapa kami nga nakasursuro nga nagtrabaho kasinyong nga uray no anya klase trabaho ket serken mi dagiti lalaki nga kakabsat ko barito da pela idi ket talaga nga nasubok dan kadagiti na dumadumang klase trabaho nadagsen man wenno saan napadasan dan nagtrabaho iti construction nagpahinante nagtalon kumpurme dita tiket timet di pagyaman na kasinyong oray no nabaybayan na kami ni tatang saan kami nga nailawan nga kakabsat ala amo daw ti agbisyo itan dagiti kakabsat ko nga lalaki ngem nagagaget da oray no gagangay lat trabaho da ngem haanda nga sadot kastamot kanya oray no babaunan laeng ti trabaho serket angem idi nagsakit ni tatang kasinyong awam mo ti sabali nga namnamaen na no di da kami nga kakabsat iso na laeng ta da Manong Jake ken ni Ading Brian addan bukod da nga pamilya addan bibiyagan dan nga anak da iso nga siya nga kakaiso na babae ken siya nga awan pa iti asawa na kasla siya tinakaitidan ti responsibilidad ken ni tatang nang runa ket dagda kami laengen ken ni tatang ti agga denden na iti daan nga balay mi tadamanong ni Manong Jake nakaipatakder met ti barong-barong na nga pagyananda ka iti pamilya na ni Ading Brian met agiganda iti nakaikamangan na nairan ranapay kasinyong nga nagsara deti pagpapaayak nga restaurant wenno panganan ket kasapulak laonay iti sumapol iti sabali nga trabaho tapno ada igatan ko kadagiti kasapulan mi kinitatang ken ada igatan ko iti agas na nga nagkakanginamot nga rod kayat ko launay nga
agimbag ni tatang nga uray no anyat klase nga trabaho nadalus lakid di ken parehas sirkek no kabailak lakid di aramid uray anya nga trabaho as in literal kasinyong nga in karik iti bagi no la kumaada trabaho nga dakkel ti sweldo na kabailak lakid di pera ka digiti illegal pera ka digiti saan nga pera ka digiti maiparit aramidek uri man nagpataya iti weteng aramidek napiala adda mapastrikak kasta idi ti kinadesperadak nga maadaan iti trabaho kasinyong panggedak tapno degatang kut agas ni tatang tanarigat napadasan min ti rigat ti maawanan ti maysa nga naganak iso nga no lakid di adda pa nakabalin na aramidik ti amin tapno saan mi nga mapukaw pati ni tatang ay naanak ko ginanakamot tayo amok nga nabannog kan nga nangay aywan kanyak bayan na tang dakay kidit aginana saan nga siya ti paginanaan nyo tas siya napigsaak pay laeng napigsaak nga puta ubingak pay da kayo lakay kayon ken adapin nakarong nga sakit yo iso nga bayan da kadlatang agserbi kada kayo aywanan kayo saan kay nga panawan aging nga di kay makaturog nang runa ket kumarkaro ti uyek yo dual dawin nga saan kay nga nakatumar at jakmat pinakasapol iti sukat ti trabaho. Ay, okay aklaing, bet ko nakmut king kapaula anak ko. Kabailak mo't pailaing, saan mo nga panunutin ti gatang ti agas ko? Sana mabalintata nga patisik agad mapukaw mi ti biyag mi nga kakapsan. Nasapa kami nga naulilay iti na. Kat gapo iti ipupusay day dinanang. Kat nakita mi mat tirigat yo. Nakita mi mat nakastaon iti panagsagabay yo. Gaputan na pating uray kanyag day di inayo paula anak ko. Amok kadak kalabido tinaramidat. Nga imbes kumanga yung pamaysak, tinangisakan ti ba nagbiag tayo nga gaamangan na bati. Nga imbati day dinanang iyo. Ngim saan? Amok nga biddo tinaramid ko ta. Nagbarbarte kakit na baybay ang kayo. Saan yun nga panunutin day tatatang? Saan yun nga pabasulin ti bagiyo? Tada kami kabailan mimet. Nasapa kami mat nga nakasursurot trabaho. Isu nga raw, naobliga kayo, napilitan kayo nga nagtrabaho anasapa. Nga imbes ko mga agad-adal kayo. Ang nabaybay ang kay Mart. Awan na pulos ti pagbabawyan mi tatang. Taurin no kaskasano. Nasaya at tinagtong paalan mi ngagkakabsat. Uri no nanumulaing tibiyag tayo. Uri no marikrigat tayo laeng. Ni Manong Jake. Uri kaskasano. Mapakan naman ti pamilya na mamitlo adaras ti may isang aldaw. Ti ading Brian. Nasaya at mo tinakay kamangan na. Ipakpakita naman kadakwada nga. Nga responsable nga. Nga padre ni pamilya. Iso nga da kayo tatang. Aging ka nga si Bibiagak. Aging ka nga daak ni Sidong nyo. Di kayo ito baybayan. Ikarik tatang nga raminig ti amin tapno agimbag kayo. Isungin to nung bigat. Baliwak to manin di mapanagsapol iti trabaho tatang. Urean niya nga klase trabaho basta kabailak. Basta nadalos. Basta lagi di saan nga illegal. Sir tatang. Ano dalakit no lakit di kayak pa mangalak pa di sa baling at trabaho tapos nagdakil ti magit matgidak ay nauna na ko pressure ko launay
ter aramidem kanyak. Nagyam-yaman aglaunay, tan anusan na tatang. Agyaman ading ko ta. Imanugot ka nga may mo palaing sublatan nga bantayan ni tatang. Sa nabale tayong tunod na trabaho. Bilinig to ulit ni Auntie Matda nga karuba. Tandaan to ti panangaywan na kin tatang bayat nga dakto trabaho. Oo, alawon manang o nairanamat nga awan ti ubra kita. Kalkalpas laing ti balay nga inubrami. Aguro-ureak man na ti baro nga project mi. Isang orad ading ko, alaan ano sampela ni tatang. Tagmalmalim nga agsapol ti trabaho, aging ka nga jak makasapol, jak agawid. Kasano nga roden manang no saan ka makasapol ti trabaho. Sa mamit siguro ading ko. Mamunak mo. Sa anak nga napili. Saan ko lang amin nga sa anak lang amin nga nakasapol idi kalman kan hindi na minsan aldaw ta sa anak una nga nagbayag. Tajakpat nga mapanawan ni tatang iti mabayag. Isong itang adda ka anak ay ading ko. Ikarigatak nga makasapulak iti trabaho itang aldaw. Sige manang. Siyak nga rodin ti makaamo ni tatang. Agyaman ak ading ko. Panawang ka pa nga rod, panawang kay pa ni tatang. Ay, nagrigat mo tin tiagsapol iti trabaho. Nagmalmalama ka, nagsursursur, iji iling. Awan mo ti bakante. Daman bakante, nagbabamot ti sweldo. Agasem ta duwagasot ti mesa aldaw. Agyan iti kusina. Nagmalmalam nga. Aginaw. Agdalos. Diyos ko. Intag ka ano ang katang makasapol iti. Nasaya at katrabaho. Auntie Matda, lumabasak pa, auntie. Ay, sige, balasan ko. Nay, namalumang kansa. Auntie, kunak, namalumang ka. Ay, sino nga rin ti mga aywan kin ni tatang mo? Ada ni ading ko, Brian, auntie. Ay, ada ni Brian. Ang sa din no ay tinaggapam, kanakan. Napanak, nagsapol iti trabaho, auntie. Kaskas din nga, awan ti mabirukak ka. Nasayaat. Ada kakaiso na nga, ada bakante. Apo, nagrigat mo, sa duwaga sutlat may sa aldaw. Ay, trabaho ko naman ako. Uwan, auntie. Ay, adagayam na ibaga kanyak ni kasinsin mo nga agyan iji sentro. Anya? Adda ka no, mesa nga bakna nga pamilya nga agbirbirok iti caregiver. Inrekomendanak ang bakit akon, jak kabailanan, ti agmalmalam ijay. Sa nabalik ni tatang mo, taaywanak apagbiik. Uno rin no agmalmalam, basta dala dito. Tano mabaling ko nga panawan, alis asidig lato'y balay nga pagawidak. Ang no ijay ili, ay kat saan ko nak, iti kasinsin mo. Sika ano kayat mo nga ipadas? Ay, alaman nanti. Asin nga pamilya, anti. Kinsa din no ijay ili, ti bagbagan ni kasinsin. Ay, kwaba, am takasaritak ni kasinsin mo. Ay, napanlagim matang ijay store. Urayam latan Taison to ti pangdamagam no sa din no ti balay dahi nga agsapsapul ti caregiver. Ay alaman nga rod anti. Naimbagman anti yung nakita dak. Naimbagman ti mabasag dito ayan nyo. Ay na. Da kayo lagayam ti makaitid ti trabaho kanya. Da kayo lagayam ti
Pakaamuhak nga adag sapsapol iti caregiver. Ay saan da ngamin nga gikabkabil ti karatula iti sango ti balay da kanaw. Nasa kaya da kano nga dati adda may i-recommend dati amaamuda. Adda ngamin sigod nga nagtrabaho ijay nga nagikat kanaw. Diya ka mo ano apay. Baka mo't no naulpit dagiti amo da. Baka mo't no, ay tsak amo sa bagay. Amin nga banag kabailak mo't siguro. No nasaya at trabaho, no nasaya at lagi ti trabaho, saan mo't siguro nga naulpit ti agbaling nga amok. Orayok nga ron ni kasinsin anti. Tabaring no iso dayto yun di. Trabaho nga agur-uray para kanya. Alawan anak ko, alamin ka dito, dumanon ka nga raw. Alaagawid ka mo ten ading ko. Uray tadak dito yan. Kumusta ti panangaywan mo kintatang? Okay lang manang. Medyo kumarkaro ti uyek na. Iso nga rod. Iso nga naskin nga makasapol ak iti trabahon ko nak. Ako tiket gasat ko unta. Adda tinai-rekomenda kanyak ni Auntie Matda nga trabaho. No kasta nakasapol ka, nakabirok ka trabahon manang. Lakat maamuak no bigat no maawat dak. Sigun kini kasinsin Romeo, agsapsapol ka no dati may nga bak na nga pamilya ti caregiver. Ni ka naganda ti Madam Irene. Ni kano Madam Irene nga taga-ili nga baknang agsapsapol da kanot caregiver para kano iti anak na. Baka da anak da nga ada sakit na manang Paula. Isu siguro ti aywanam. Siguro ading ko kabailak mo ti agaywan ti ada sakit na ta nabayag nga aywanak ni tatang. Isu nga alis tula para kanya. Sige manang. Baring no maanusam baring no nasaya at dagiti agbalin nga amom. Sige manang panawang ka pa kat agur-uray ni bakit ko. Sige ading ko. Tang, ada akon. Anak ko. Kahit ni ating mo nagawid dahil. Nagawid din tang. Amo yung tang? Ada na biro ka kon nga trabaho. Masaya at anak ko. Kahit kumusta mo? Into no bigat pa lang nga mangrugi ak kano tatang. Tako na ni kasinsin Romeo, mabaling konti mapan ag-report, kasarita naklakano ni Madam Irene. Kat nalakid di kayat ko di trabaho. Mabaling ko kano ti mangrugi into no bigaten tatang. Nasaya at nukasta anak ko. Nukasta. Ay, ibati naktumanan ka ni ading mo. Saan nga ni ading Brian ti mangbantay to kada kayo at tatang, tanda trabaho na. Ken adamot pamilyanan. Nakasarita ko ni Auntie Matda. Isunto manen ati mangaywan kada kayo, bahit nagtrabaho ak tatang. Ay, lagi di kayat ni... Kayat lagi din ni pagmatdagat awad ti problema anak ko. Baring no saan yun to nga kasapulan ti mangaywan kada kayo tatang. No laki di tuloy-tuloy ti panagtumaryo iti agas. Kat sala mapasamag dahi tano ada trabaho. Ken no makaurno nga to tatang. Pa-check up kay tumon ti doktor. Ano anyat ko na masabol da kay nga operaan no anya. Karigatak tatang tapno maimbagang kayo. Tapno di kay kagaasi. Ala anak ko. Saan nakunay nga panpanunutan? Bakakit no, mabaybay ang matibagimon. Gapukan yak. Bakakit no di ka matin masikaso tibagim. Saman tatang. Saman.
No kasta, sika ti Paula nga umay agaplay akas caregiver ditoy. When madam, ah, ubing ka pa'y gayam. Yes madam. Ada ka din ideyam no anya trabaho nga agur-uray ken ka ditoy. Caregiver ma'am ti naibaga kanyak ti kasinsin ko. Iso nga tinagawatak agad agaywanak iti may isa nga lakay wenno bakat wenno kapamilyayo nga da sakit na ma'am. Pudno ti kunam iha. Paula ma'am. Paula tinagan ko. Yes, Paula. Pudno ti kunam. Kasapulak launay ti caregiver nga babaunan nga mga iwan ti inauna nga anak ko nga ni Walter. Inauna nga anak yu ma'am, Walter. Anya ka di sakit na ma'am? Awan ti sakit ti anak ko. Ha? Manungor ti tawanan ma'am. Nataenganan ti anak ko. Agtawenin iti 28. Ay, apingarod nga kasapulan na ti caregiver, madam. Gaputa ti anak ko. Di na minsan natawan, na-involve iso na iti car accident. Ay, pasensya kayo, madam. It's okay. Kagapo iti pa naka-aksidente ni Walter, kinasapulan nga put den dagiti doktor, dagiti duwa nga saka, ken duwa nga ima na. Ay, pukol, ma'am, madam? Yes. Naka-wheelchair ti anak ko. Kat kasapulan na, tsak ti para idurong ti wheelchair, madam. When, ngayon saan lang nga dahi ti trabaho? Dagiti saan nakabailan ti anak ko, sika ti mga ramid, sika ti mga sister ken kuana, sika ti mangpakan, gaputa saan namat nga mapakan ti bagbagi na. Ay, yes, madam. Sika ti mangpadigos ken kuana. Sika ti mga ti amin nakasapulan na. Sika ti mga ruwat ken kuana. Ay, okay, madam. Kabailak data, madam. Nasayad no kasta. Ang imipagpakaunakon, Paula. Isulaing ti trabaho dito nga balay, tadamot ti sabali nga duwa nga babaunan nga para dalos ken agluto, aglaba. Ay, sige madam. Nasken laeng natutukam ti anak ko nga ni Walter. Amin nga kasapulan na, amin nga kidawen na, aramidam. Kayang-kaya madam. Isilaing deta kanyak madam. Ngamin madam, manon nga tawon nga aywanak ni tatang ko, gapo iti pan nakaidalit na iti sakit. Baka naragrigat pa di panagay-aywan ko kinitatang ko, madam. Alakit na saya at no kasta, iha. Mabalin mo nga rudin ti mangrugi. Mabit laeng, ta inak-ayaban ni Walter, inak-alain ni Suna, manipod di silad na, ta iyam amuking ka. Ay, sige madam. Ay, hello. Hello, manang. Da kayo ka dito mesa nga babaunin da dito eh. Ay, wunading ko. Agap-apply ka kadi nga caregiver? When manang? Siya gayam di Paula. Iyam amok ti bagi kun gaputa agkakadwa tayo ti may nga balay. Agpada tayo ti amo. Siyak ni manang mo nga milet. Amom ka din ti trabaho dito ading ko. When manang, na-explain ka niya ako ni Madam Irene. Yakang-yakak laing day jay. Agaywan lagayam iti pukol ti dwa nga saka ken pukol ti dwa nga ima na. Jaka mo nalakang agpaiso. Ngem, nakaadun nga caregiver ni Sir Walter. Ngem, awan na pulos ti agbayag ading ko. Anya? Wen. Di damo, di mi amot gapuna. Tadab saludsudin mi kadigiti nagbaling nga caregiver na. Tunggal tumalaw damagim mi. Madida kano kayan. Apay mat ko nami. Aging gangak, dahiti na udi.
Ket medyo nataengan pay di jayon mga tanda ni 40 tawen nan. Napigsamet. Aw met asawan aw pamilya na ngem di na naanusan. Tagayam. Diya kamo angem. Ada ka no bastos ni Sir Walter. Ha? Ada bastos na ako na manang. Wen, data ti bagada. Data tinamuan mi angem. Diya kamo ano anya klaset panang bastos na kadagiti caregiver na. Una madam ay madam manang ta. Ket pukul mo dagiti duwa nga imak ken saka na. Kasano kuma? Diya karod ammo. Sabi ko mata maanusam to. Angem no di mo maanusan. Mabalin ka di nga saludsuden to ken kan no apay. No apay nga di mo maanusan. Ay na manang. No agaywan laeng kayak nga anusan dayta. Ken medyo dakkel di sweldo nga imbaga ni Madam Irene. Diyak laki di basta-basta agikat. Do laki di kabailak pay laeng. Ket no bastusen nak ni Sir Walter. E di ipulong ko kini Madam. Sa bagay, kanya-kanya mo't dayta Sige nga rod, ading ko, tinak pa ituloy ti lablabaak. Sige manang. Oo, tatanga nagamam mo kayon. Mabalin kayon nga panawan. Paula, yes madam. Si kandi makaamu ni Walter nga anak ko. Rumwarak pa ita dapat ti nasken nga asikaswag ijay opisina. Yes madam. Awan ti danag madam. Siyak ti makaamu iti anak yung madam. Okay. Panawang kay nga rod. Sir Walter. Manipo dita. Siya akong ti caregiver mo. Ay. Naibaglakit din ta. Taan niya, sir. Baglakit din ta saan nga nangalan ni Mama iti. Inauna nga amang imiti siya. Ha? Mano ka diti tawin mon, ading ko? Api nga naskin wano kayat yung nga maamuan, sir. Ubing ka pa iti amok. Ubing ka pa, sir. 25 ko pa'y laeng. 28 tawin ko. Saan ta nga ginadayo? Ket, anya ko mano, saan nga ginadayo ti edad ta, sir? Ay, inauna nga amang aming kanyag da dinaudi. Ket, inauna nga amang man when no inaudi ken ka sir no kabailan na laki diti trabaho nga mga iwan kada kayo. Awan mo ti problema. Madi ka di sir ta ububingak? No. Ay mayat. Anya ka diti kasapulan nyo sir ibagayo laeng kanyak. No ada kayat yo papanan. Siyak ti mangidoron ti ken mangiturong diti wheelchair yo. Mabalin ka din ngayon tayo silid ko. Anya ti aramidin nyo iti isilid mo, sir? Kunam itay nga no anya ti kasapulak, no anya ti baong ko, no sa dino ti kahit ko papanan, kat ibagakin ka. Apay nga salsalud sutim no, anya ti aramidik iti silid ko. Saan ka di nga ti trabahom laeng, kat agtulnog iti anyaman nga maibawon ken ka? Ayun nga, I'm sir, sorry. Sige nga rad, sir. Itulod kayo ni Jayanti silidyo. Mabitlaang sir, telo katak tiri daw. Data ni ti silidyo, sir. Kahit yung kadita agid da iti katreyo? Paula? Sir?
Kas makita mat, pukol dagiti duwa nga imak ken sakak. Yes, sir. Gapo ka no iti pa naka-aksidente iti kotse ko na ni Madam Irene. Wen, pudno dayta. Addan nasurok makatawan ti napalabas. Gapo iti pa naka-aksidente. Adon dagiti banag nga sigud nga raramidek. Nga saan ko nga maramid itan, kasi siya. Wena, sir. Dakay mamot nga minti. May katan iti duwa nga mapukulan ti duwa nga imak ken duwa nga saka, sir. Ay, kwa. Iso nga, siya ka mismo, tinagkid daw kini mama. Nga adda iti exclusive nga caregiver ko. Saan nga dati sigod nga babaunin mi, nga sa dala umay, no adda ka sa pulak. Tikayet ko, bayat iti oras nga panagtrabahom ditoy, nakatutok kalain kanya. Sige sir, ti trabaho kaming kano kuna ni Madam Irene sa nga pulo nga oras ti may sang aldaw. Kaya tasawen, kadayta nga sa nga pulo nga oras. Adda kalata iti abay ko, adda kalata kanya. Masapol nga adda kalata iti imatang ko. When sir, tapno anyaman nga ibaong ko. Ket tong palem. Yes sir. Amok dayta sir. Anya kadit ka sa punan niyo sir. No kahit iti manganen, idasaran kayo sir, subuang kayo. No kahit iti tagdigos, digusin kayo. Nakadigos akon, tani mismo mamati ng digos kanya kitay. Anya nga arti ka sa punan niyo sir. Sigpud idi napukulan nak iti duwa nga imak. Saan kon nga maaramid dagiti banag nga aramidin ti may nga lalaki. Ha? Sir? Anya ti kayo asawon sir? Kayam ka di nga aramidin ti paramid ko ken ka, Paula. Ti anya sir, ibagayo lang sir. Narwama kon iti trabaho sir. Nadadagsan na trabaho, nalalagan, kumpurme, kabailak dayta. Ibagayo laeng. Sige, direts saing kan. Prangkain kan. Awang pengamin, tinagbalin nga caregiver ko, ngay manugot, nga aramiden da, ti kayat ko nga aramiden da. Iso nga itata, umuna nga aldaw mo pailaeng, amwe ko no kayang bawi no saan. Ti anya nga rod sir. Tapno saanan nga naskin ba yung agbayag ka. Tadun no ibagam nga di mo kaya at nga aramiden, no di mo kaya, pues, agpano-panunot kan. Tas sumapulak, agpasapulak iti sa bali. Anya nga ron ti kahit yung ipaubra, sir. Apo Diyos ko, aya. No kumalasaan nga, dakay ti amok. Itay kay pala nga pinagsawsawan. Di yung pala diretsyon. Anya. Ay, sorry, sir. Nalipatak, sir, dakay ganti amok. Anya ti paramid yung kadi, sir. Itapay lain kat naskin nga amok, maamwa ko, no kayang bawi, no saan dito paramid ko kin ka. Maminsan pa'y, Maminsan pa'y nga, paligoy-ligoy ka. Panawang ka, nag-resign akon. Ay, saan Paula? Ay, kwa ngamin, mabainak ngamin. Diyak mo nga, ibagakin ka. Ti anya, ibaga malatan idiretso malata kanya akon. Anya kumapit ti pampukaw ka, anya pa kumapit ti pagbainam. Deta duwa nga imam nga naputol, duwa nga sakam nga naputol. Mabaing ka pa'y laeng. Ay, unay kamutin, Paula. Ibaga malatan, anyat pa ubram kanya. Nga di kayat nga ubraan, di kayat nga aramiden, dagiti imun una nga nagbalin nga caregiver mo, sir. Kwa, ngamin. Amumot lalaki ak. Diyak mo no maawatan na, Paula. At dadigiti ka sa pulan ti may nga lalaki. Nga, naskin nga aramidet, saan ko kabailan ta.
Diya ka muno kasano. Ti anya nga rod, sir. Ay na. Nagsuron kayo, sir. Pasensya ka na, Paula. Saan ka umamasuron? Kuha ngamin. Kabailam ka di nga. No, agkasapulanak. Mabalinak nga tulungan. Tulungan niya anya, sir. Di ka makatagari amang nagdatadama ng milet kadaan. Kit nakabibiyag kayo, sir. Tig pala nga ururahit no anya tig paaramid nyo. Di yung pala ibaga taarami di kong tap numalpasan. Marigata na kami nga agsalsal. Anya? Nabayagan nga. Nabayagan nga kahit kung aramidin ng kabailan. Magawat. Awan pa hindi kayo tidwa nga iya. Agsalsal ko na yun, sir. Uy, di ka makatagari, Paula. Ay, siyak. Siyak, timang salsal ka na kayo? Awan mo ti amok nga sa bahay. Di kayo pala nga mang bayad ti babae. Nakaduni di, agpapabayad nga babae. Saan nga kahit ni mama? Ibagak ka di kiti, imuno na nga caregiver ko. Di na kaya, uri mang tudaking ka. Ay na. Nabayagan nga kahit kung aramidin. Makasalsal sa atin ang launa yun. Siguro kat salsalero kayo, isakbay kayo na disgrasya, sir. Ha? Uy, judgmental ka, ha? When apukol kayo lang haro dun, pukol lang haro dagiti doa ima yun, kada saksa yun, deta palat panunutin nyo. Kahit nasawin ka, di mo kabailan, Paula. Ay na, no dagita abanag, sir. Maawatan ka, gaputa. Pasig nga lalaki, dagiti kakabsat ko. Sa oray day ni tatang kunak kuma. Di pimusay day dinanang ko. Sagpaminsan nga, matiklok nga, agsalsal-sal mo. Anya? Kundi kiti kakabsat ko. Damanong ko, ni ading ko. Ay na, inyub ubingan da dayta. Magitkitak ida-idi. Iso nga amok nga, gagangay lang raramidin ti lalaki dayta. Kit apay di kayat ni mama yo, sir, ni Madam Irene. Ay, unay mo tin, nagalas mo tin nga, tainak mismo ti mangsalsal kanyak. Siya kumaangin madi umabot ni. No umaabot ko, uri, di duwa nga pukol nga imak. Duwa nga pukol nga takyag ko. Isip usarit kumaangin madi umabot. Ay naiya, day talaga yung mabanag. Sulat, day talaga banag pag ikatan di caregiver yo, sir. Handa ka no kayat. Handa ka no mairusok. Ay naapi ko mga saan. Trabaho caregiver data no anyat kasapulan ti pasyente ti kliyente aramidem. Kadeta ket normal nga raramidin ti tao data ti lalaki. Isupay deta di da maawatan. Ay salamat. Imbag ta dimting ka. Imbag ta adda ka nga makaawat kanyak. Nabayagan ket. Mabalin. Basta aglabsak saan nga ti dakulap ko ti masapol nga aglabsak. Okay lang. Ikam ti lotion na. Sige. Ada gloves nga rod. Ada gloves. Sige. Amo ti gloves. Ken ikanak ti lotion. Saan kumot nga maala di lotion ken gloves. Tapukulak nga rod. Ito dum ti ayan na. Ito dum sa dinot pangalaak. Saan ka nga agungan nga rod siyak ti amom Paula. Ayun kaya. Sorry sir. Sorry sir. Angin patandaanam. Siyak lat makaanos nga mga ramid dito ken ka. So nga saan ka nga agin amo agin bubos kanyak. Ay, when Madam Paula, Bus Paula kagaya mo yun. Kan tanda na nakakadaramidag dito Uwin boss. Areglado boss. Deta. Manay dito yung lotion na yan. Oy. Ti alisto na nga imingar. Basta ikarim kanyak. Saan nga siya ti imaginem mabastusan ak no kwan. Imaginek deti buyaik no kwa. Sige.
Promise ah. Promise. Mm, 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 mm. Oh, oh. Mm, mm. Oh, alabay. Sige, medyo paspasam. Opo, Diyos ko. Thank you. Thank you, Paula. Thank you, Lord. Pinadgamdag iti kararag ko. Oh. Titilagayam ti kasapulam. Nagsimple. Apo ay. Paspasam, medyo paspasam mapanin. Umulin ti tubog ko. Ay, sige. Sige. Kastay. Uy, nala. Diretso. Nandani ako, Diyos ko. Apo, nabayagin da iti na udi. Alala, apo, Diyos ko. Tang! Tang! Ay, si Kagayam, kanakan. Ay, Auntie Madda, da akon. Day off ko ita. Bale, agmalmalumak. Ay, masapak to nga rumor no bigat. Ay, sige, kanakan. So, intawag mo mo't itayen. Alangard, ante. Ala, mabalin yun ti agawid, ante. Siya kundi makamukin tatang. Ne, nagadumot deta ginatgatang mo, bitbit mo. Anya da kita. Kwa. Nagsweldo ka din kat makalawas mo pa ilaan. Saan pa yan, ting? Ada bonus ko. Adot bonus nga naawat ko. Ay, sana all ada bonus na. Ay, nasayaat nga ron dagiti amom at makalawas mo pa ilaan kat inikandakan ti bonus mo. Kat nay, saan nakas... Nay, mano ko matbalor na daytan. Kadado. Ay, auntie. Nag-grocery acti pang makabulan nga kasapulan di tatang. Kaya ikakto pa ti kwartana. Ay, nagadumot nga bonus daytan makalawas mo pa ilaan. When auntie, ay anya ka trabaho mi jay. Sakla ko mga roda, hindi napan. Auntie mo, di yo kabailan day jayan. Narigat nga aywanan dati pasyente. Ay kasta aya. Iso nga dakkel ti bonus mo, tanarigat. When auntie awan kanot makaano, sakla, ang tinakaanos ko na ni Madam Irene. Ay iso siguro nga da bonus mo. Kasla ka si auntie. Ay alagarot. Nga auntie, mga lakay dati biskuit kadaanan eh. Ay, saanin anak ko? Alaman, auntie. Taada meriendain nyo. Tapno ada ikapeyo kini uncle. Alagarot, ang agyaman Paula, kaanakan. Tang, adakon. Ay, anak ka. Tang, gimatang akon iti agasyo. Pangdualawas dati kinatang ko. Ay, kastaya. Ne, nangalak ti danom, magtumar kayon. Manipod itatang. Saan kayton nga maibusan iti agasyo. Kat baring no agimbag kayon tuntang. Napintas laon ay tinastra katrabaho tang. So anak ka labag yaman kini Apo Diyos. Ay, makalawas mo pa laing anak ko nga awan. Ay, makalawas po pala nga gubobra kurak. Nakagatang kan iti. Agas ko nga pang dualawas. Wentang, nasayaad dati ay aywanak. Kanayon nak nga ikanti kwarta tang. Ay, nasaya at ano kasta. Akit baka mo't no narigat ti trabaho manak ko. Ngalaka lang tang. Nakalaklak ka laeng. Anya. Gaputa, nairwamak nga nagayaywan king ka. Iso nga laklak ka iklaeng ti agaywan iti ada sakit na. Ay, adyat sakit na te aywa naman ako. Awan mo kidit sakit na tatang. Sa balit sakit na. Sakit ti lalaki tatang. Anya. Sakit ti maililiw launay. Ngem pukol ngamin digiti duwa nga saka ken duwa nga ima na. Di ba bagak mo't kada kayo idin. Ay, huwag gaya. Ang apeng nga ikan nakatibunus anak ko. Basta tatang. Napintas kami ti serbisyo. Napintas ti performance ko. Iso nga ikanak ti bonus. Importante tatang. Adan agasyo akanayon. Ag nga ka. Minum kay ti danom. Ay, gawa na ka anak ko.
Ah, ah, mm. Ken ilotuang kayo iti paborito yung asidaan. Nagtiyenda akpay. Naggrocery akpay tatang. Kompleton ti pang makabulan yo. Ay, anya. Anya aya talaga ti trabaho manakaw. Caregiver nga ro tatang. O sige, inak nga ro agluton tatang. Ay, kwa. Ay, caregiver. Ay, caregiver abroad ako iso. Dakkel si sweldo. Ngem no dito ako. Inan-anusak nga rod ti kasta nga trabaho kasinyong gaputa pacheck nga dakkel launay ti maitulong na para iti panagimbag ni tatang. Naglabas dagiti aldaw ken lawas wenno bulan kun kumakasin jak ninamnamang nga iti maysa nga aldaw. Mm. Ah, ah, ah. Mm. Ala ibagayon no dandani ka naglipas, Sir Walter. Oh, ah, Paula. Mm. Pasensya ka na. Hmm? Ang sabi ko mata di nakagkagura. Taapay. Ah. Medyo nabayagan nga si Katim Imagine. Anya? Agri ka? Ah. Anya? Di ba ko lang saan nga siya Team Imagine no ikaskastoy ka? Ang jakmot kahit nga sa bali ti Imagine. Taapay. Dapat nagtulagan ta, Sir Walter. Isang organ anusak ti kastoy tapno sa anak nga mabastos. Tatay ito'y pasit na trabaho. Nimkas na saan ko nga kabailan di ag-imagine iti sa bali. Idinto nga adamot ten pagpitpitikan ti puso. Ha? Anya? Paula. Saan ako na marnik lang iti panang salsal mo kanya. Anya? Agayatak kingkan. Paula. Sir Walter. Gito manugot ka lakit asawain kan. Tapno saan nagtulaangan nga salsal-salin. Mabalin. Saan ka nakasungbat kaday ta nga saludsod ni Sir Walter Casinyong? Ang imaklunek nga awan ti mariknak ken kuana nga panagayat. Tati kinagpaisuan na Casinyong. Kasla aramatik laeng ni Sir Walter. Tapno magunod ko dagiti kayat ko nga magunod. Tapno maipaayak ni tatang itinapinta sa biyag. Tapno magatang ko dagiti kasapulan na nang runa ti agas na. Angin ko na no umanugotak nga makiasawa king kuana. Di ka bumaknangak matan. Lumong automatan ti biyag mi. Angim awan mo ti panagayat ko king kuana. Baka sa anak tula naragsak, iti may sa alalaki nga pukol dagiti dua nga ima ken saka na. Angim in fairness to the highest level ti kinauttog na. At dapat ti maminduat may sa aldaw, iso nga maminduang mit nga makaawat ak ti bonus. Anyan to lakit din di panunutin dagiti tattao iti aglawlaw kasinyong no makiasawa akin kuana. Panunutin da siguro nga nagkainlaban kami. Panunutin met siguro ti sabali nga ginundawayak ni Sir Walter. Nga tilaeng panggap ko ket ti bumaknang met ti pamilyak, bumaknangak met. Kang runaan na maaklon to nga ta ni Madam Irene nga siya ti maasawa ti anak na ti maysa nga caregiver wenno babaunen laeng. Ngem umuna nga saludsudek. Masursurok to nga ta nga ayaten ni Sir Walter.
Dahil iti mang burburibor ti panunot ko ita kasinyong, iso nga nagtaklila kiti programam, ay na, naghilig dito amok nga talaga. Iso nga idinangag naman ti programam, mangmangag na nga agbibuy ako nagdingdingig ti programam, magustuhan naman ten. Iso nga at the time na nga agdan kami makidingig met, ket no dati agibasa kan ti panakpak, karget naman ten nga ipakwadikwanan. Ket ko latamot kasi alis to no ko nga aglipas iso na, diyan alis to nga malpas ti ubrak, alis to nga maala di bonus ko. Angin ka dito injaya na nga panagkasarmi, panagasawa mi, jak pa'y masungbatan kasinyong. Iso nga, agpabala ka dakman, tulungan dakman kasinyong, anyat aramidek, no dakay ti aday ti sitwasyon ko, aklunin nyo kadi, when no umanugot kay kadi, ti ijay-jaya ni Sir Walter, nga uri no diyo mat pa'y ay ayatin isunan. Kaya sabi ko magad na kay Batit Adal, dati nga pakasarita kasinyong, ket yun akong dagyaman kadagiti makaited ti balaka. Dagyaman akmat ken ka ti anos ken laing mo nga nang dingeg ti panangisalaysay ko diti surat ko ken ti panangibasam tapno maikan biyag. Ken makaited ti liwliwa kadagiti agdingeg. More power to your program and God bless. Toy naanos nga agtrabaho oran niya klase trabaho basta nadalos nga pagayam mo, Paula.